Yeşil ada derler, yüce malı Çatırdağ. Bunıñ bir tarafı çöldir, bir tarafı bağça-bağ. Kelir suvlar yaylalardan, ne güzeldir boyları, Altın aşlıq tarlaları, qozuları, qoyları. Böyle Vatan aqqında eñ qıymetli satırlarnı İsmail Gasprinskiy yaza. Er birimizniñ Vatanımız tamır bol bereketli köylerimizden başlana. Bugün Tarih izleri programması yırlarda, efsanelerde tanılğan Körbek köyüne yol ala. Köy Aluşta yolunıñ kenarında yerleşken. İzobilnoye adlı köstergiçni körseñiz, anda burulmaq mümkün. Anda Yalta yollarını hatırlatqan burulma yollardan köyge tüşesiñiz. Şimdi köyde 13 soqaq mevcut. Anda 824 ailede eki biñden ziyade insan yaşay. Sürgünlikten evel arhiv malümatlarına köre aynı yerde 750 qoranta qayd etilgen. Evel zamanları köyde maalleler olğan, ast tarafı Aşağı maale, töpelik Yuqarı maale. Yuqarı soqaqtan köyniñ soñu Takentaş olğan, şimdi merkeziy soqaq yerleri ise Orta maale. Ekinci soqaqlarnıñ qarşısında Qarşı maale. Dağ etegindeki soqaq ise Qır maale ve yolnıñ burulmasındaki maaleler aylanma adlarını taşığanlar. Köyniñ adı çoq sırlarnı taşıy. Keliñiz ne içün bu yerler Körbek ve Körbekül adını taşığanınen sizni tanış eteyik. Bekir degen bir adam ki, mında bir ev yapay. Özü bir közü zayıf eken. Ana, öyle kiti, ayda biri daa ki, ayda biri daa handa, sen handa kitiysiñ? A, Kör Bekir, Kör Bekirge. Anda men köçeyim. A, Kör Bekir, Kör, Körbekül oldı soñ. Kör Bekir da dey da, Körbekül. Körbeküldenim derdi. Köyüni de aytmaz der, Körbekül. Ne içün? İşte, halq nasıl tili kelişe, öyle aytılar. Böyle qısqartma, halqqa qaydalardan degende Körbek köyünden degil de, Körbekülden deyler. Köyniñ adını añlattırğan böyle efsane de bar. Qıbla betinde özen bar eken, onıñ etrafı yeşillik, cennet parçası olğan. Adamlar ise bu yerlerde özüne köy yapqanlar. O devirde qorantalarnıñ birinde dünyağa oğlan bala kele. Amma balanıñ közleri zayıf olıp, bir şey körmey eken. Ana-babası ise onı anda-mında alıp ketip, köstermegen adamlar, oqutmağan qartlar qalmağan. Bir gece bala tüş köre. Anda bir aqsaqal qart oña dağğa aqqan çoqraqnıñ birinde yuvunmağa emir ete. Oğlum, bu yerler şifalıdır. Eger anda közleriñni yuvsañ, Allahnıñ emiri ile közleriñ açılır ve Rabbimiz yaratqan dünyanı ve ana-babañnı körip olursıñ, dey. Bala uyanıp, özenniñ adını babasına aytmağa unuta. Baba-bala ise bu özenni qıdırıp yolğa çıqalar. Olar yüzge yaqın çoqraqlarnı tapalar. Oğlannıñ yüzüni yuvalar, amma episi faydasız ola. Üç kün yürip qaytmağa qarar alğanda, soñki özende betini yuva. Birden yeşil terek dağ ormannı, küneş nurlarını köre. Quvanğanından babasınıñ ellerine atıla. Babası onı hoşlap, menim körbek oğlum dey. Bunıñ manası ise kör, körmegen insan, bek dep biz oğlanlarğa muracaatta bulunamız. Soñ ise olar quvançnen evge aşqalar. O vaqıttan berli köy ise Körbek adını taşıy. Oktâbrniñ on dörtünde 1805 senesinde Körbek köyünde 45 qorantada 212 aile qayd etilip, tek qırımtatarlarnıñ köyü sayılğan. Köy Qırımnıñ cenübiy tarafında yerleşip, Çatırdağnıñ eteginde tura. Şimdi köyde 13 soqaq mevcuttir, anda 824 ailede eki biñden ziyade insan yaşay. Köyniñ soqaqlarından keçseñiz, o zamanlardan qalğan evlerge közüñiz tüşe. Bu evler ise köyniñ hatıralarını özünde aks ete. Mında v osnovnom böyle bir sovremenniy, demek, dvuhskatnıy, tröhskatnıy evler öyle bar az. Krışa kiremit. A osnovnoy böyle doma dam evi deyler, dam. Bilesiñ dam degeni? Nizkiy dom, a krışa samannaya, topraq. Pencereleri ifaq, stenı tolstıye. A stenı böyle toje iz etogo, iz gliny. Tolko örgenler pıtaqnen beraber, çamurnen yapıştırğanlar, oy damay. No, oni govorât, töplıy böyle. Amma aynı evlerde bizim ecdatlarımız yaşap, öz evlerini beñzetkenler. A o köşelerde, dört köşede dört tane yavluq ilingen, polotentsa örülgen çetleri. Soñ sandıqlar, evel öyle neme yoq edi, şkaflar, sandıq. Sandıqlar bar eken, sandıqlar içinde şiy, material, urba, a sandıqlarnıñ üstüne töşeklerni able qoyıp qoyalar. Yastıqlarnen. Soñ öyle bir insanlar eveli yerde yatar ekenler. Minderler bar edi, soñ duvar yastıqlar bar edi. Kimisiniñ tobandan, kimi kân bay olsa yünden. Dayanma duvar yastıqlar. Ana öyle yerlerge qoyıp töşeklerini aqşam yatır ekenler, saba turıp yene cıyıştırıp anda nemesine qoyar ekenler. Men bilmeyim qoyğanlarını bilmeyim, bir kanal qoyardı. Yene tize qoyardı yene qoynuna. İ, ev içinde bir şey yoq işte, a o oturma yer, yerde otur der. Skameykanıñ sofralar bar de. Böyle üç, üç ne, tögerek. Üstüne laqça da keser der, hamır da basar der, çiberik de yapar der. Tiz üstüne oturır der. 1939 senesi bu yerde doğğan vatandaşımız Eyüp ağa içün aynı soqaqlar ev balalığını hatırlata. Onıñ babası padişa vaqtında atlı asker olıp çalışqan. O vaqıtları yaralanğan soñ onı bu yerlerniñ dağlarına dağcı olaraq yollay. Bütün anda bir dağda yaşadıq, Qaçı degen yer bar. Anda ev bar edi, anda doğdıq. 9 bala anda doğdıq da, soñ daa bir evin 38-nci senesinde babam mında yaptı. Babam mında açlıq vaqıtta stolovıy açıp halqnı aşattı, açtan ölmesin dep. Evel zamanları dağlardan ğayrı köyniñ tögerek çeti yer massivleri olğan. Köy sakinleri ayvan asravcılıq, tütüncılıq ve bağçalarnen oğraşqanlar. Yılda 250 tonna tütün dünya bazarına eksport olunğan. 1930 senelerde birinci olaraq millioner kolhoz olaraq sayılğan. Bütün vaqıt bu yüzümlerni cıyıp, bir parçasın şarap yüzümi bar edi, soñ böyle aşalğan yüzüm. Aşalğan yüzümni o zaman elekler bar edi, a bile elek, bir elek, a bile, a bile öksekli elek, a bu qadar a bile yerozda. Bir elekin maqasçıqlarnen bütün apaqaylar yüzümni a bile keserler da. A o çürük berik yefaq soyçıqların otbornıy soy, yani yahşı soyların anda a bile desteler der, elekler şey. Onı men tolğan soñ, soñ bir elekin a bile keçeri der. O da elek. Açıq tübü de, sütü demek elek de bile. Onı sütnen a bile bir tahta, şit, yapar der. Tüpten de bir dene. Olarnıñ bir elek bir erte, bir elek a berte, eki elekin a o tahtanen tutıp baylar der. Eki elek baylı a o şitnen bereber olar pakovat eter der öyle da, kiter de bu Moskva. Mından olarnı otpravit eter der yüzümni. A o qalğan yüzümni, şarap yüzümlerin podval bar de, podvalğa kiter, şarap yapaylar. Kolhoz olğan soñ er köy sakini anda çalışqan. İş aqqını ise küzde cıyılğan bereketniñ planı tolğan soñ alğanlar. Tütün cıymaq, dukat diyen tütündi. Bu tütündi birinci, ekinci sortları. Anaç, mana demek sort ayırı der. Bu tütünler de kiter tay yapar der, onı da alıp kiter der. Bu tütün altın yerine keçiy der, der. Bilmeyim, ükümetke keçiy da, o bizge dey. Halq çoqusı tütün içer da, o tütün içken soñ zeer da o. Alışıysız da qoquğa, soñ tütün içerdi halq. Bütün yaşlıq tütün içerdi mında. Ana, bu qollar zeer, öyle zefir derler, zefir deyler ona. Endi rusçası men bilmeyim. Zefir derler. Ana, olarnı soñ abilet emetseñ, topa-topa çıqardı qollarını. O qadar tütünden yapışıy. Zefir. Yüzüm bitiy, tütün bitiy, bağçalar armut. Alma, yemiş, episi otpravka kete. Abile sepetler var, çatal qoyıp, sepetke abile çatallar iliştirip, dane-dane cıyar der er bir şeyin, kirezlerni de öyle başlap, ana, episi kiterdi mından. Şimdi ise bu bağçadan on fayızı qalğan, çünki er bir yerlerni qazıp, suniy tarzda suv havuzı yaptılar. Köyde yeşilli yerlerde kolhoz vaqtında bir ailede on qoynı tutmağa imkân bergenler ve bir malnıñ buzavı olsa, elbette devletke tapşırılğan. On dene qoyun bar. Onı qoyun, o çobanlar sağar de qoylarnı. Olardan penir yapar der, olardan qaymaq yapar der. Soñ süzer der qatıqın, süzülme qatıq yapar der, qoy qatığı. O pek lezzetli olur der, qoy qatığı. Qaymaq, a böyle korobkalar şey, qaymaq ber der bizge. Qaç qoyun bar? Bu qoyğa yapqanlar anda qaymaq, qatığı, penirin. Ana, küzde variysiñ, bu seniki, bu buniki, bu qadar buqaniki, alıp keldi babam. Soñ endi bazı adamlar mına Yaltadan kelir der, satma, demek qaymaq alğan adamlar bar der. Anda sanatoriyalar bar eken, tuberkulezden leş çeker ekenler. Ana o. Avu qaymaqnı satıpar der halqtan. Kim satay, kim aşay, kim var çoq bekim qoyu, demek o qaymaqnı satay. Evel zamanları yuqarıda degirmen de olğan. Köyde yaşağanlarnı işnen ve elbette unnen teminlegen. Degirmen yerlerinde şimdi suv. Köyniñ suv yoluna endi keçsek, onıñ dağ taraflarında temiz yerden suv çıqqan. Bar var de, suv çıqay aqay. Halq qanda varsa, çoraçıqlar temizler de halq da, o çoraqlarnıñ suvu temiz aqardı, qapalmaz de. A temizlemesek, qapalı kiti, bitti, suv yoq. Bizim köçürgen soñ çoq çoraqlar Qapalğan mına Abertidan, Ayverte ne qadar çoraq, mında yol boyu ketkende endi şu çoraqlar yoq. Şeytan çoraq bar edi, stakan çoraq, eki çoraq yapılğan abece çomuç kibi able şeyler, Aberten aqay suv, keyin ayvanlar da içerder, adamlar da able, able yapaysıñ, içeysiñ, aqay oturıyor suv. Suvlar bar edi. Yolğa yürgenler, o Moskvadan o zaman, Petrograddan kelgen adamlar, İçerder kurortnik derler bizde, demek kurortnik derler olarnı, biz de o şey aytırdı işte. Olar oratnen kerder, o sulardan içip kiterler, susan adam. Özenge suv aqay, özen suvuna barmazdı kimsa. Çünki anda ayvan yürüy, bir şey yürüy derler. No özen aqqan suv yoq. Bu da aqardı, çoraqlar yahşı. A böyle haplarğa, haplarğa yoq da, berte soğan bağça derdik. Mına bu. Abı Qırım, abı Artına berte. Anda soğan bağça derdik anda. Abı maleyan halqı mına bu tepeye işleyen bütün andan suv alkerdi. Mında daa keşme yoq de. Keşmeni soñ yasadar. Yasadar keşmeni, Avğardaki keşme vardı, bizim abı cami yanındaki keşme yoq de. Şimdi köyde eki çeşme saqlanğan. Birincisi bu Sağlıq çeşmesidir. Ekincisi köyniñ evelki habercisi Aşıq Ümer Asan eviniñ astındaki çeşmedir. Bu insan bir yañı haber bilse, evniñ damına çıqıp, köyge qıçırıp, er kezni haberdar etken. Hoş haberlerniñ sırasına elbette toylar kire. Bu köy sakinleriniñ toy ve evlenüviniñ öz adetleri olğan. Qız bala olmasa, onı ayırı der. Alıp kende, o qız bala olmasa, o künü sabah çıqarıp yiberir der. Evel öyle edi şeriat. Misal içün, oğluñ bar. Oğluñ bar. Kitti oğluñ, kördi bir qızıñ begendi. Ya yolğa, ya bir yerge, ya haplarına, ya biri kelip ayttı, böyle felân qız var, baqıñ qızın dese, soñ oğluñ barıp baqay, qızın körse, ya bir manaçıq aytı, ya ayvan sataysıñ, ya bir şey, bir manaçıq aytı, bu qapığa barı, ya yolğa körse, soñ ana-babasına aytırdı. Soñ ana-babası var yanında, qız dey, qız oğlan körüşmey. Kelin keye de oğlan daa tanımay qıznı, öyle Şeyler bar dep ele. Keyin keldi qapığa, ateş yaqardı. Daa o kirgende, azbarğa bile kirgende, o ateşni işlep keçmek kerek, öyle bir nemesini. İç çatırda, ateşli iç çatırda keçedi. Alev. Amma ögün qapatıylar, kesiyler, tilip isteyler kelinge bunı vereceñ, bunı vereceñ dep, o aqay taraftan. Eyüp ağanıñ babası ise köyde ormancı olıp çalışqanda Körbe köyünden yaş qıznı qırslay. Nu, babam anam çalıp tüşkende bir şeyleri yoq eken. Da, o bir rus adam at arabasınen tüşkende, Amit dey, ma dey, a bu qopqan dey, at şuvarğan qopqan, hoç aş pişirip aşarsıñız dey. Ağam, anam rametli aytırdı, büyük ağam İsmail doğğanda bir şeyleri yoq, paytaçı saraylar, özleri işleyler. Köy insanları tınç yaşağanda cenk başlana. İzzet ağa yaş olsa da, nemseler köyge kelgenini alâ da hatırlay. Maşinalar toqtadı, nemseler tüşti. Biz baqayıq, balamız da. Ana, soñ abile garmoşkalar alıp başladılar abilesini çalmağa. Bular bir şey yoq, ne cenk, ne bir şey. Soldat yoq da, kimse yoq da mında, cenk yoq. Ana, balmaça, oyna, oyna dep bizge aytı ya, biz de oynayıq. Balamız da, oynayıq. Bizge şokolad beriyler plitanen. Biz o zaman şokoladnıñ ne olğanını bilmeyik. Qandan köreceñ o şokoladnı mında, sovet vaqtında. Ve o vaqıtları er bir qırımtatar evlerine romenler de kelgenler. Böyle insanlar köyde halqtan aş ve evlerni sorağanlar. İzzet ağa ise olarnen yaşağanı munasebetinden bir yıl devamında tillerini de ögrengen. Unde merce, unde fos, unde barışna firmos, tararay-ray-ray-ray-ray-ram. Me kulece fir da fir, me kulece dran da fir, tararay-ray-ray-ray. Bu künlerden soñ halqımıznıñ başına sürgünlik kele. Şu köyniñ sakinleri Samarqand, Yangiyül şeerine sürgün etileler. Elbette, halqımız Vatanğa qaytıp, öz köylerinden evlerni satıp alğanlar. Amma bunen iş bitmey. 88-ge men başladım mında kelmeye i özü qarbabamnıñ evi yanındaki evni aldım. Men bek qıynadar, aşta bu caminiñ qarşısına berdi, menim üstüme napadat ettiler, a molodöj, diskotekadan qaytqan molodöj, mına berdi. Azbarımız sen köpekni aldılar da, men artlarından keldim mına berdi. Nu, olar yaşlar, men de o vaqıtta sağlamdım, qolumça armatura, işte o, o kün kötek oldı bu yerde. Men köpeçikni aldım, qaytıp keldim. O menim eki, bu ulitsaçe eki afta o yerde militsa oturıy maşinanen, bir de qazaq maña dedi, o yerde oturğan bir qazaq. Sen, dedi, mında çıqma, dedi, militsa seni bir şey yapmasañ da alıp ketecekler, dedi. Mına bu neme tiyer. Soñ men bir qaç kün çıqmadım. İşte öyle vaqıtlar oldu. Soñ bir moment keldi, propiska oldıq, evni neme ettik. İşte böyle ale bugün yaşayıq mında. Qırımtatar halqınıñ çoq asırlıq medeniyetiniñ ayırılmağan qısmı olaraq aziz yerleri olğan. Belli ki, er bir aziz yerniñ öz tarihı, özüne has olğan hususiyetleri ola. Bu yerge kelip ketken adamlar dua etip Allahtan şifa sorağanlar. Köyden tüşseñiz, yaylalarnıñ ortasında, özenniñ aldında bir baş taşqa közüñiz tüşe. Bu Acder Malik Devletniñ qabiri saqlanıp qalğan. Ve köy sakinleri sürgünlikten soñ şu yerlerni abadanlaştırıp, taşlarnı tizgenler. Avcılar Malik Devletli o cenk etip keliy, o özen boyuna kelgen vaqıtta bu yerde o namazın qılay. Namaz qılğan vaqıtta onı başın kesiyler namazı üstüne. Ana, soñ aytırdı anam, başın, aman bir kereden başın keskenlerge toray da, özenniñ o yanı kelse yıqılıy. Yıqılğan yerde mezar yapaylar ona, şu evçikni. Ebet, nasıl yapaylar, kim yapqan onı, kimse bilmey. O ya çoqtan anamlar bala olğanda bileyler, işte ev bar, anda, anda var dua, eveli öyle halq hatına, Daşdermaliñ devletiniñ mezarı. Mında halq duvalar keçire ekenler. Evel zamanları bu yerde yaşağan qaravul insan da olğan. Köy sakinleriniñ sözlerine köre, evel qoy soyıp, mında duvağa buğday pastasını yapqanlar. O zamanları bu yerlerde pırnıç olmağan. Onıñ yerine quru buğday işletkenler. Ve şimdi de bu yerge kelgen insanlar dua etip, aziz yerni ziyaret eteler. Siz mında olsañız, aziz yer olğanını birden körersiñiz. Çünki topraqlarda qabırlarnıñ yanında türlü güller aça, amma uzaqlıqta bu güller yoq. Şaşılacaq güzellik Allahnıñ nimeti sayıla. Köyniñ muqaddes yerlerinden birisi, bu camidir. Evel zamanları köyde eki cami olğan. Birincisi yuqarı maalede yerleşken, 30 seneleri kommunistler tarafından yıqılğan, ekincisi ise aşağı maalede, 1995 senesi halqqa qaytarılıp, belgisiz insanlar tarafından yaqıla. Şimdi onıñ yerinde yañı cami. Körbek camisi o ofitsial şeklinde 2014 senesi iyünniñ yigirminde açılğan. Evel zamanları aynı o yerde eski caminiñ yeri olğan. Bu quruluv leyhasını ise tamırları qırımtatar olğan türkiyeli Murat Ülker yaratqan. O ise köyde soñki imam olğan Devlet Acı İlâmnıñ torunı sayıla. Cami ise Türkiyeden ketirilgen beyaz mermer taşından qurulğan. Binanıñ divarları ise Qurandaki hadislernen beñzetilgen. Yüksek tavanda ise İlyas suresi yazılğan. Camide umumen beş yüzden ziyade insanlar öz ibadetlerini ketire bileler. Mına bu körgen zalıñız, bu demek cami, namaz yapılğan cami, erkekler içün, töpede ana apaylar içün. Namazhanemiz bar. Ondan soñ mına bu yerde sol tarafımızda qapı bar, onı inşallah körermiz. Anda dershanesi. Kelip anda balalar, ondan soñ büyük adamlar kelip islâm dinini ögreneler, arapça oquğanı ögreneler. Neme, oğul balalarını oquta edi Bilâl oca. Ondan soñ mına bu künlerde oquta Löman oca. Her cuma künü. Cami, cuma namazdan soñ balalarnı oquta, oğul balalarnı. Qız balalarnı oquta bazar künleri Ayşe degen qızımız, ocapçemiz Ayşe. Onıñ eki gruppası bar. Birinci gruppa yaş balalar, qızlar, saat on birgece ders ala bazar künü. Olar oqumaydı o künü. Ondan soñ, demek, on birden saat birgece Apaylar, qız, qadınlar ders bere, ondan soñ qadınlar mına öyle namazını oquğan soñ evlerine qaytalar. Bundan soñ, demek, aşağıda balalar içün yataqhaneler bar. Yataqhanelerde balalar kelip, tesil vaqıtlarında, yazğı kanikul vaqıtlarında kelip mında, demek, em din ögreneler, em raatlanalar, künlerini faydalı keçireler mında, demek, islâm dinini ögreneler. Aşhanemiz bar balalar içün. Soñ daa bir yerde ne bar? Anav yerde abdesthaneni ayttım da. Ondan soñ o yağında apaylar, qadınlarğa başqa qapı bar camige kirmege. Soñ demek, onıñ yanında soñ mefta yuvğan hanemiz bar. Anda demek bir neme bolsa, meselan, şeerde adamlar, domda yaşağan adamlar çaresi yoq. Anda yuvmağa meftanı, kelip mında camide yuvıp, ondan soñ mına bu yerde cenaze namazını ötkizip, yanımızda qabristan, anda barıp qoyamız, soñu yoluna ozğarıp olarnı. İmamnıñ sözlerine köre, er cuma namazlarına yüzden ziyade insanlar toplana. Er afta olarnıñ sayısı, elbette, arta. Umumen alğanda, yaşlarımıznıñ çoqusı dinge sarılmağa niyetlenip, Allahnıñ evine sıq-sıq keleler. Ve şunı da qayd etmek kerek ki, şimdi çoqusı yaşlar bu yerde öz nikâhlarını keçirmek içün aynı camini seçip, ayat quralar. Endi köyniñ belli insanlarına keçsek, Abibulla Odabaş aqqında mıtlaqa aytmalımız. 1891 senesi Körbek köyünde doğğan Abibulla Odabaş qırımtatarlarnıñ içtimaiy-medeniy ayatında müim yer tuta. Bizim belli yazıcı, oca, tilşınasımız Tımırcan ve Çatırtavlı tahallüsinen neşir etilgen. Ve ondan ğayrı bizim marifçimiz Seyran Üseinov da bu köyde 1938 senesi mart on doquzında dünyağa kelip, halqımız, tilimiz ve edebiyatımızğa büyük bir isse qoşa. Luğatlarımıznıñ müellifi Seyran ağa Üseinov milliy tasilimizge qıymetli ayatını bağışlay. Köyde yaşağan insanlar ve din cemiyetiniñ reisi öz qaramanlarını bilip, olar aqqında malümatlarnı toplaylar. Tarhan İlyas mında krımtsik oldı. O, e bir asırda Kazanskiy universitetiniñ halq aqçasınen oqup, on naznaçit kep Krımskiy tatarskiy avtonomiya olğan soñ birinci krımtsik Tarhan İlyas. Bu bizim köyge doğğan bala. Ekincisi, soñ o atılğan Stalin repressiyalarında 27 seneleri. Soñ oldı Kubayev Memet, o da bu köyden urojenets. Soñ daa çıqtı bizim köyden büyük adamlar, olar da Kazanskiy universitetke Leninniñ vaqtında oquğan adamlar. Bir denesi Bir denesi prokuror oldı, Velişayev familiyası, bir denesi Emirşa Seydali, onı po napravleniyu ministr çaynoy promışlennosti Azerbaycana, bu da mında doğğan bala. Episi iş, iş buyurdılar, işnen kittiler anda. Bu men aytayım, bizim köyge olğan intelligentsiya. Soñ Bayasan Dilâver uçenıy. Po priborostroyeniyu bir pribor yapqan atomnıy lodkalarğa, podvodnıy lodkalarğa laureat gosudarstvennoy premiyası. O da Bakuğa yaşağan, soñ köçken Moskvaya, anda Kremlge işleyen. Daa ne aytacam, udan da evel Dragon degen adam bar eken mında. Nikolay vaqtına Dragonskom polku slujil i byl ohrana tsarâ. Köydeşler körüşüvi ise avgustnıñ başında ötkerile. Şimdi köyde eki yüzge yaqın qorantada biñge yaqın vatandaşlarımız yaşap, öz köyüniñ tamır adını qaytarmağa isteyler. Kene de Gasprinskiyniñ sözlerinen bitirmege isterim, Unutmañız, çocuqlarım, Qırım sizniñ Vatandır. Saip oluñız bu Vatanğa çalışıp edep ile. Buña Yeşil ada derler, yüce mali Çatırdağ. Bunıñ bir tarafı çöldir, bir tarafı bağça-bağ. Keliñiz, bu aziz topraqlarnı unutmayıp, qadimiy ve biz içün aziz olğan köylerimizge nazar taşlayıq.